qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. J'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. Je suis encore malgré tes infidélités et malgré tous mes craintes de mes volontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir en nous, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais un constant. Quand je fus fidèle, et même en ce moment ta bouche cruelle. Et ainsi tranquillement m'a noirci le trépas. Ingrat, je doute encore si je te l'aime pas. Mais, Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de mon plaire, achevez votre hymen. J'ai conscience, mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'un être, les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être, différez-le d'un jour. Demain, vous serez maître. Vous ne répondez point, perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de voir ta troyenne. Mais sauf qu'un gré qu'un autre t'entretienne. Tu n'es pas du cœur, tu la cherches des yeux. Je te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Balugérer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, mais crains encore. Tu trouvais Hermione. Non, non, je te défends, Séphis, de me suivre. Je te confie à tes soins mon unique trésor. Si tu vivais pour moi, vis pour le fils d'Hector. De l'espoir des Troyens, seul dépositaire, songe à combien de rois tu deviens nécessaire. Veille auprès de Pyrrhus, fais-lui garder sa foi. S'il le faut, je consens qu'on lui parle de moi. Fais-lui valoir l'hymen où je me suis rangé. Dis-lui qu'avant ma mort, je lui fus engagé. Que ses ressentiments doivent être effacés qu'en lui laissant mon fils, c'est l'estimer assez. Fais connaître à mon fils les héros de sa race, autant que tu pourras, conduis-le sur leurs traces. Dis-lui par quel exploit leur nom est éclaté, plutôt ce qu'ils ont fait que ce qu'ils ont été. Parle-lui toujours des vertus de son père, et quelquefois aussi, parle-lui de sa mère. Mais qu'il ne songe plus ses fils à nous venger, nous lui laissons un maître, il le doit ménager. Qu'il ait de ses aïeux un souvenir modeste, il est du sang d'Hector, mais il en est le reste. Et pour ce reste, enfin, j'ai moi-même en un jour sacrifié mon sang, ma haine et mon amour.